Good morning, student. Today we will start teaching related to topic morphology of flowering plants. In this section, we start study the morphology of flowering plant. Morphology means वाह आकार की. In previous class, we already studied the morphology of plant. The plants are mostly divided into three major parts. First, root part. Second, stem or shoot part. And third, reproductory or flower part. And these three parts of the plant play a different important role inside the plant body. Then, first of all, describe the role of the root part of the plant. What is the role of root? Root is the main and the base of the plant. Without root or without complete development of root, no any plant survive in surrounding. The work of root are they absorb the minerals and water from soil and transport it upward and finally dump inside the greenish part of the plant. Means दो जो प्लांट का रूट पार्ट है यह बेस है और we all know if a base are absent then the survival are impossible. हम आप सभी जानते हैं कि अगर बेस ही नहीं होगा तो आगे की चीजें उस पर नहीं बन सकती हैं. वैसे ही प्लांट की रूट जो है उसकी बेस है. अगर बेस ही डैमेज हो गया, बेस ही एब्सेंट है तो फिर आगे की परिकल्पना हम नहीं कर सकते हैं. इसका वर्क क्या है? रूट जो है इसमें आप देख रहे हैं ये प्राइमरी रूट से सेकेंडरी से टर्शियरी या रूट हेयर कहते हैं. दिस टर्शियरी आर रूट हेयर आल्सो प्ले इंपॉर्टेंट रोल इनसाइड द सॉइल, absorb moisture or water, and with the help of moisture or water present mineral matrix inside the soil absorbed by that particular root hair of root, and after complete the absorption of that particular material through xylem. Two type of permanent tissue present inside the plant body. One is phloem, another is xylem. Xylem are the important tissue responsible for the transport of raw material from the lower side of the plant body or root side of the plant body to the shoot side of the plant body. In this way, we can say absorbed material, water and mineral transported through xylem and finally reach inside the leaf. That is the work of root inside the plant body. Then we start the study related to stem. What is the role of stem? Similarly, like as root, inside the stem also xylem are present, and these xylem transported upward and finally dump inside the leaf. Then what is the role of leaf? Leaf or the shoot part of the plant. Leaf जो है प्लांट के शूट का भाग है जो ग्रीनिश पार्ट है. These greenish part or leaf have the ability to prepare their own food with the help of photosynthetic activity. These photosynthetic activity being done
in the presence of four ingredient or four natural substance present inside and outside the environment or atmosphere. These four ingredient namely called water, chlorophyll, carbon dioxide and sunlight. All these four ingredients are necessary for the photosynthetic activity. If one ingredient are absent, then photosynthetic activity are not possible. अगर यह चारों जो इंग्रेडिएंट है यह मस्ट है, अगर इसमें से कोई एक एब्सेंट होगा फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी नहीं होगी, और जब फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी नहीं होगी तो प्लांट में फूड का फॉर्मेशन नहीं होगा. आफ्टर दैट all four ingredients present, then start the synthesis of starch. CO2, 6 CO2 plus 6 H2O in the presence of chlorophyll and sunlight form C6H12O6 plus 6O2. इस दौरान जब सूट में जो ग्रीनिश पार्ट ऑफ द प्लांट है उसमें जब फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी होती है तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर कंजुगेट होते हैं इन द प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल एंड सनलाइट, एंड देन दे फॉर्म ग्लूकोज एंड ऑक्सीजन गैस, एंड दीज फॉर्म ग्लूकोज. यह मोनोमर यूनिट है. फर्दर मोनोमर conjugated to form a polymer starch. This starch is a final product formed during the time of photosynthesis. Then another permanent tissue present inside the plant body, commonly known as phloem. These phloem have the ability to transport the prepared food material from the greenish part of the plant to the whole body of plant, upward and downward. And with the help of phloem, these prepared food material transported upward in the shoot site of the plant and downward in the root side of the plant. And finally, study the mechanism of flower. What is the role of flower inside the plant body? We all know flower is the reproductory part of the plant. Morphologically, flower are grown on the apex of the plant, and the mechanism of flowering depend on the concentration of the plant hormone called auxin, and another important plant hormone called gibberellin. If a concentration of auxin are increased naturally, then they start flowering inside the plant body, and we all know the flowers are the dioecious or monoecious. Means if a male and female gamete forming site present in a single flower,
then this type of flower are also known as bisexual, and if only one gamete forming site present inside the flower, then this type of flower are also known as unisexual. But in some plant, the flower are unisexual, but both types of flower grown in a similar plant body. For example, pumpkin, snake cucumber, etc. Or in other word, we can say all the kharif crop shows both male and female flower grown on the same plant body. जितने भी खरीफ की फसलें हैं उसको आप देखेंगे तो उस पर जो फ्लावर का पैटर्न होता है उसमें मेल और फीमेल फ्लावर दोनों एक ही प्लांट बॉडी पे ग्रो करते हैं। वैसे देखने में तो फ्लावर की संख्या अधिक होती है लेकिन फ्रूट्स कम लगते हैं, तो उसके पीछे रीजन यही है क्योंकि आप जानते हैं कि जो मेल फ्लावर है उसके पास फ्रूट फॉर्म करने की एबिलिटी नहीं होती है। द फ्रूट फॉर्म ओनली विद द हेल्प ऑफ फीमेल फ्लावर, तो जो फीमेल फ्लावर होंगे वही फ्रूट का फॉर्मेशन करेंगे। इसीलिए कुम्हड़े में आप लोग देखे होंगे फ्लावर तो बहुत लगते हैं लेकिन फ्रूट्स का नंबर कम होता है। इसलिए कम होता है क्योंकि फ्रूट उन्हीं में बनते हैं जो फीमेल फ्लावर है। मेल फ्लावर आफ्टर पॉलिनेशन ड्राइड एंड डिटैच फ्रॉम द प्लांट, पॉलिनेशन के बाद वो ड्राई होंगे और प्लांट से अलग हो जाएंगे। तो फ्लावर का जो काम है वो मेल और फीमेल गैमीट प्रोड्यूस करने का है, और these male and female gamete also participate in pollination, and after done the function of pollination, these pollen grains germinated to form a pollen tube, and these pollen tube play important role in fertilization, and after fertilization form a zygote, and these zygote further develop it to form an embryo, and these embryo further develop it to form a seed. This is all about the general morphology of the flowering plant. In next section we also discuss the different anatomical structure of the flowering plant. Thank you for watching video.